Lakin oğullar, oğulların obamızın dibine kadar gelmesi, yeğenimin canına kastetmeleri kabul edilir değil. Öyle değil mi Tolga? Dayı, çakallar yuvaya saldırırsa kurtlar da elbet tuz atmayı bilecektir. Merak etmeyiz. Bundan gayrı ne Dodurga alpleri ne kayılar duymayacak. Alpleri emirler böyle. Hatta sulanır cezalanır. Bundan sonra yolda boş uçmayacak. Merak etme. Hata bir kere yapılır elbet. Tekrarı almak. Bizim ahmaklık yapmaya bile hakkımız yoktur dayı. Velhasıl ömrünün peşinden tek başına gitmek de benim hatam. Bir anlık gaflet hepimizin canına mal olabilir. Kayılarla Dodurgalıların alpleri, sizlerin beyliği, Tutekin'in komutasında tek yürek olacak. Rahmetli Ertuğrul'un beceriksiz alpleri ekleyince olanın içinde şercebesi kalmadı çok şükür. Onlar bir yere gitmedi Aytun. Misafirlik bitince obalarına geri dönecekler. Kaldı ki onlar benim evlatlarım. Hepsi benim elimde büyümüşlerdir. Babamın birliği için gözlerinin yaşına bakmamam, onları silip attığım kavluna gelmesin. Bütün alpler bizim evlatlarımızdır Hayman. Lakin sizinki misafirlik değildir. Bu uzun kolları arasında misafirlik olmaz. Bazılarının gözünde alplerimiz bebeğinde olmasın. Sen de, Gökçe'de, Hayran ve evlatlarısınız Selcan Hatun. Lakin hiçbir vakit sizi öz evlatlarından ayırmamıştır. Dahası seni öz evladına gelin almıştır. Kızından öte bilmiştir. Bilesin ki kaya alpleri de bizim için öz evlat gibidir. Hikmet öyle. Maya'nın niyetini öğrenmemiz gerek. Şayet Maya'nın ne halt karıştıracağını bilmezsek, er geç başımıza bela olacaktır. Koyundan gelen havadislere göre Sultan Alaaddin ordu toplamaya başlamış. Sultan Alaaddin'in ordusu kış bitmeden evvel buraya varamaz. O yüzden biz temkinli olmalıyız. Kışlık erzak depolamalıyız. Moğol korkusu tüm ruhları daha cenk etmeden esir almış. İşte bu sebepten gözümüzü dört açmalıyız. Acele hareket etmemeliyiz. Maya'nın üstüne gitsek ne olur? Maya'nın üstüne gidersek daha ilk cenkte perişan oluruz. Analarımız, kızlarımız, bacılarımız o keferelere yar olur. Babayı da yerle eksan ederler.
elimden geleni yaptıklarım olsun. Ya bebeği kaybedeceğiz. Ya da her ikisi.
gelecekler, haberim olsun. Baş. Gündoğdu Bey. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Beyim, müsaaden olursa konuşmak isterim. Estağfurullah. Müsaade senin. Dur tekrar. Alplerle konuşmak istemiş. Kulağıma bir şeyler gelmez. Hayırdır? Kaynana Alper Bey. Dur tekrar biat etmek istemezler. İşlerine sindiremezler. Niye içlerine sindiremezlermiş? Ertuğrul'un Alplerine yaptıklarını beyim. Bir de senin Alp'in Hamza'ya yaptığını sindiremezler. Yeğenin gibi tekmeyle canı rahatına kavrarına gider. Bir de bir kayının dirliğini, babanın birliğini korumaktan gayrı bir vazifemiz var mıdır? Yoktur. Aksi takdirde bu topraklar bize haram olur. Herkes belleyecek. Kaldı ki bu diyarlara doğada gelmeyi siz istediniz, ben değil. Şimdi bu sözlerimi sana laf taşıyanların kulağına görsünler, perçinleyesin. Sen de benimle ol. Alpler seni Tuğtekin'in yanında görsünler. Biraz sakinleşirler. Bilirsin, sana itibar ederler. Yok benim. Benim daha önemli işlerim var. Eyvallah. Hayırdır abi? Bir şey mi var? Yoktur Tuğtekin, yoktur. Vakit geldiğinde evlenir. Son nefesime kadar. Senin yanındayım. Ah bebeğim. Ah be Süleyman Şah. Öyle mi olacak ki babanın birleşmesi? Evlatlarımız birbirlerini yer gibi. Nasıl olacak? Nasıl? O deyince oldu.